Veteranu sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, hanesan António da Conceição, Venâncio Lafo no Cipriano da Cunha, prefere ba governu sentrál atu halo reestruturasaun ba estrutura tranzitóriu RAEOA no hili figura foun nu'udar estrutura definitivu tenke Oekusi oan ho karáter akumulativu. Estrutura ida-ne'e ohin ha'u rona katak ezonera tiha ona dia 31 de março, ne'e masa servisu ne'e hotu ona. Entaun, ba oin ne'e ami husu ba sé de'it mak atu sa'e hanesan prezidente autoridade, nia tenke ser hakuak povu, servisu ba povu, buka oinsá para halo buat ne'ebé di'ak ba povu, ba nasaun ida-ne'e, liuliu ba ita-nia rai Oekusi. Tanba ne'e maka ha'u husu ba na'i-ulun sira atu haree didi'ak, fihir didi'ak, ema ne'ebé mak iha jiwa nasionalizmu no patriotizmu atu hanoin dezenvolve ita-nia rai, atu ita-nia no mós dezenvolve, hadi'a povu nia moris, atu nune'e povu bele moris ho di'ak, nasaun ne'e bele moris dezenvolvimentu ne'e la'o ho di'ak. Ba estrutura agora, atu halo ajustamentu de'it, mas ne'e ha'u labele fó desizaun, tanba ne'e Primeiru-Ministru nia kompeténsia. Ha'u-nia pontu de vista katak tenke reestrutura foun fila fali. Ba husi veteranu, tenke reestrutura foun fila fali. Tanba ita haree servisu iha foin daudauk ne'e ladún di'ak, ladún di'ak tanba saida. Primeiru-Ministru ko'alia dehan saida dehan, labele hatama ema seluk. Ó bá kontinua servisu bes. Maibé sira mai ne'e sira rekruta fali buat seluk, rekruta fali funsionáriu seluk. Agora, osan la iha atu selu sira. La kumpre, la kumpre minuta desizaun ne'ebé Primeiru-Ministru ko'alia ba sira. Tanba ne'e ita tenke haree fila fali, tau fali foun para nia iha hanoin foun para dezenvolve povu rai ida-ne'e, povu ida-ne'e. Presiza Oekusi oan, ne'e tenke Oekusi oan, para Oekusi mak hatene kultura, hatene povu atu nia halo nia lala'ok, povu atu nia hakarak, ne'e presiza Atoni Oekusi para nia halo dezenvolvimentu liuhusi liga ho kultura ne'ebé Atoni Oekusi nian. Atu hanesan SIL ne'ebé natoon nomeia hanesan provizóriu, ne'e SIL ne'e mós di'ak, ou atu aumenta tan mós di'ak, yang penting hanesan ita halo preparasaun ba governasaun lokál. Ne'e, ita hanoin sistema governasaun lokál ne'e, ne'e husi ita rai-na'in rasik, konforme Primeiru-Ministru hatete ne'e. Ne'ebé husi nasionál ne'e, husi rai seluk ne'e, ne'e ha'u hanoin la presiza tanba ita Oekusi mós iha ona ita-nia ema hanesan eskola mós boot, preparadu para bele kaer ita-nia governu, administrasaun Oekusi ninian. Ne'e mak ohin ha'u hatete ne'e, ne'e husi veteranus ne'e, ne'e, nia aumenta hanesan, sin, ajusta SIL ne'ebé ke iha ona mós di'ak, i mais ha'u hanoin konforme rezultadu husi ekipa estatál ninian ne'e. Ne'ebé foin daudauk mai ne'e, ida-ne'e mak sei determina tuir instánsia hotu-hotu ne'e, instánsia ne'ebé foin daudauk nomeia ne'e, ita-nia sekretáriu uluk ne'e, ne'e na'in-neen, mas depois sira para tiha, nomeia fali agora ita-nia prezidente autoridade foun ho nia ekipa. Ida-ne'e ha'u hanoin ajusta de'it. Konsellu Ministru sira mak halo altera buat sira-ne'e. Maibé ha'u nu'udar veteranus Oekusi oan, ita haree katak governu daudauk ne'e, governu agora atuál no mós, ne'e ema Oekusi oan, ema Oekusi oan. Ita haree oinsá be ajusta de'it. Labele troka tun, troka sa'e, troka tun, sa'e, sa'e, maibé ita impaktu ba ita-nia Oekusi oan sira-ne'e, ita ba Oekusi, ba dezenvolvimentu nian. Aumenta de'it. Sekretáriu tolu ne'e hamutuk neen. Ne'e fó prioridade ne'e para Oekusi oan mós iha podér, iha devér, iha labarik sira-ne'e ohin loron ne'e mós ema matenek ne'e. Ne'e sira mós matenek ne'e, atu kaer rai ida-ne'e, atu kaer rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e, loos ukun lai, atu kaer, atu sai servidór ba rai ida-ne'e ho povu ida-ne'e. Ita haree katak hotu-hotu desizaun husi Primeiru-Ministru ne'ebá. Mas maun boot Xanana mós hanoin netik ba Atoni oan sira. Ya, hanoin netik Atoni oan sira mós, sira mós iha kapasidade atu ukun rai Oekusi ne'e, kaer rai Oekusi ne'e. Rekorda fali katak governu ezonera Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, ho nia membru autoridade sira iha loron 31 fulan Agostu tinan 2025, no nomeia estrutura foun ho tranzitóriu ne'ebé lidera husi Régio da Cruz Salu. Nune'e estrutura tranzitóriu ne'e garante funsionamentu administrasaun RAEOA hahú husi loron 1 fulan Setembru tinan 2025 to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2025, hafoin ne'e Konsellu Ministru deside hodi estende tan sira-nia mandatu tinan ida, hahú husi loron 1 fulan Janeiru to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 2026, maibé daudaun ne'e simu ona karta ezonerasaun husi Governu Sentrál katak mandatu tenke termina iha loron 31 fulan Marsu tinan 2026.